Үтүө күнүнэн булуктун Айран канал подписчиктара, Хака спорун таптааччылара уонна сэҥээрээччилэрэ. Ол курдук биһиги бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстэхэлэниттэн Пары спорт комплексыттан Хапсаҕайдаһан тустуу федерациятын кубогын эһиэхэ анаан көрдөрө, иһитиннэрэ кэллибит. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ! Биллэрин курдук Россия барыта неделя бүтэһик күннэрэр буолар курдук пенсия айаһын буолбута. Бэһэ киси уонна бүгүн бу финаллар саҕаланаары тураллар. 10 команда Онтон 10 команда кэлэннэр бу республика түмүгүнэн сыйылан, талыллан кэлбит күүстээх командалар кэлэн киирсэ сылдьаллар. Онтон состав хас биирдии команда кэннэ наһаа күүстээх этэ. Хас биирдии киирсилэр аҕыс тоҕуска элбэх баа хапсыы түмүктэннэ. Онтон биирдии киирсии дьыаланы баһарталаата. Билиҥҥи туругунан, бу бүтэһик күҥҥү түмүгүнэн ким хотторуута суох иһэр уонна ханнык командалар? Бу группаҕа Үөһээ Бүлүү хотторуута иһэр. А группаҕа Мээх Хаҥалас уже финалга таххан олорор. Бэһэ барыларын түөттэ Кубуруччу кыайталаан билигин финалга киирсээри сылдьар. Үөһээ Бүлүү таххар аттаннара группаттан иннигинэн финалбыт арааһа Мээх Хаҥалас Үөһээ Бүлүү буолар ол. Болельщик олох элбэх, бэһэ тобус толор этэ зал. Онно тугу этиэххэ биһиги Мээх Хаҥалас устунан бу фанаттар наһаа күүстээхтэр. Хас биирдии дэриэбинэ нэһилиэккэ бардахпына бары тустуу туһунан ыйыталлар, бары спорт туһунан ыйыталлар. Онтон биһиги бу хапсаҕайдьытарбыт Мээх Хаҥалас фанаттара уһуннук кэтэспит кыайыыларын бүгүн утаҕалыахтаахтар диибин, онно биһи фанаттарбыты бырааһынньык курдук бэлэх бэлэхтиэхтээхпит саҥа дьылына. Ото бу кэлиҥҥи кэмҥэ биһи хапсаҕайбыт бэйэбит эрэ таһыммытыгар буолбакка атын да омуктарга бу бэйэбит аймахтыы омуктарбытыгар да диэххэ буллаады. Дойдубут Россияда үрдүнэн буллун. Иһин манна бөҕөстөр кэлэннэр атын хааннаах омуктар кэлэннэр бу хапсаҕайдаһаллар. Ити тугу этэрий диэн, ити буллар биһиги хапсаҕайбыт атын омуктарга сөбүлэтэн, били эт-хаан өттүнэн үчүгэй дьайыылаах көрүҥ диэн, күрэхтэһии көрүҥэ диэн билинэллэр уонна ол ол туоһута булан тахсар булла ди. Онон буллар бу атын таһымҥа таҕыста дианыбын. Урукку хаха хапсаҕай бу бакара билигин олох атын таһымҥа таҕыста диэн. Осаналар абестаха кэлиҥҥи кэмҥэ хүддээх улахан тэрээһиннэр тустуулар даҕаны булаллар. Былырыын даҕаны да уонна бу үчүгэй баай уораҕайга булар иннэ гынан буллар бар условия барыта баар. Бу киһи разминочнайдарга даҕаны киирэн көрөн эти көрөхтөөччүлэргэ кэпсэтэн көрдөххө даҕаны бартын тэрээһин өттүнэн үрдөөчүрдүк оҥорбуттар. Дьон маннык тустууга курдук олох атын сыһыаннаах кэлэллэр хапсаҕайга. Бу ыалдьааччылар өттүлэрин этэбин. Трибуналар олох атыннык билэппиккэ тустуу тустуу хапсаҕайдьыт билиэн тугу тааран тахсан оҥоруохтаан бартын эрдэ көрөн иһэллэр. Хардыы иннигэр олороллор, бу көрөөччү тоҕо хааммытыгар баар. Ото тустууга буллар, тустуу били аан дойду буллаҕа диэбит да, элбэх омук тустар ол иһин буллар, итиннэ холобура олох атыннык ыалдьаллар. Бу манна буллар бартын билэн олороллор. Хакан, хакан, ол иһин манна зрелищное туох диэбит курдук. Атын. Ол курдук күрэхтэһиибит ахсынньы 16 күнүттэн бу парус уораҕайга ыытылла турар. Үһүс күнүн оттон бүгүн бу биһиги бэһис курук уонна финал уонна схватка за третье место көрдөрүөхпүт диэн турабыт. Ол курдук оттон биһиги Хасайдаан тустууга кооперациятыгар хим бир оттон биллэрин курдук 10 команда кыттар. Ол курдук командалартан Мэҥэ Хаҥалас, Кэбээйи, Үөһээ Дьааҥы, Уус Алдан, Нам, Таатта, Дьокуускай куорат, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Хаҥалас курдук оттон хамаандалар кытталлар. Биллэрин курдук оттон бу ата социальнай сеттэргэ да көрөргүт буолуо. Кытаанах хапсыгылар кэннилэриттэн лидердэр оттон көстөн кэллилэр. Ол курдук оттон А группаҕа биир даҕаны хотторута суох түөрт хамаанданы барыларын ньыһыйан кыайан Мэҥэ Хаҥалас улууһа билигин финалга таххан олорор. Ол курдуктан билигин Б группаҕа бээһэ үс кыайыылаах уонна биир биирдэ свободнайдаабыт Үөһээ Бүлүү хамаандата билигин бэһис курукка Хаҥалас улууһун кытары кисиэхтээх. Онон билигин биир доҕоттору тоһу хамаандалартан буолаллар Мэҥэ Хаҥалас уонна Үөһээ Бүлүү буолаллар. Үтүө Евгений, Томбу хапсаҕайдаан тустуу Федерация Кубогар Уус Алдан командатын чемпионаттан капитана болар боллаан ди. Тон бу төһө бэһэҥҥиттэн көрдөххөттөн үрдээх тыҥааһыннаах кисиилэргеттон химби барыта аҕыс тоҕуска кыайаҕы тоҕус аҕыска хоттороҕу диэбит курдук. Бу бэһис курукоттон биир эмиэ фавориты диэххэ Кэбээйи улууһун эмиэ үрдээх тыҥааһыннаах кисигэ кыйдыгыт диэ. Ону быйыл туохха үһүс үһүс туохха таҕыстыгыт за третье кисэҕит да? Түөкээнэн то күрэхтии тирээһинэ шөйбатык баран эрэр барыта. Тон биһи команда кыахпыт баарынан кисе атаатылар эдэр уолаттар эмиэ. Тон уонна группабыт үһүс боллубут. Третье тахыбатыбыт. Блин, уже бэйз алтыс месте. Олор була, блин, очко ағаннан таһарыхтара. Кубок Федерация күрэхтэһиитигэр хаста кыттыбыккыны местелэһэ дьылкыт Уус Алдантан? Оу, хаста кыттыбыт тэһин балайдата туһуннубут. Онтон 2 сыллаахха кайыппыт. 2009-ка кайдыы баалаата да. 2009-ка иккис буолбут. Онна 2010 сыллаахха эмиэ кайа дииппит. Ол кэнниттэн оттон үстэ түөттэ кииристүү баалаах пока Онтон Онтон хылаайы кубок тэрээһинэ үрдээттэн үрдээн иһэрди. Бу Мэҥэ Хаҥалас сирэ уота ылан бу өссө күүскэ тэрээһиннээхтик оҥордо быйылгы күрэхтэһиини. Бу икки көбүөр, помост диэн барыта судьялар дөлөллөрө организация өттө уосанан күстээх манна. Оннотон дальнейшем өссө эмиэ манна курдук күскэ таһымнаах, күстээх таһымнаахтык ыытыллыа кэтэһэбит спортсменнар. Уонна бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыанынан киирсиэхпит диэн илиилэрин бэрсэллэр. Аа кэмэргэ ыҥырыллаллар эҕэрдэлэһэр параадка Кэбээйи уонна Уус Алдан улууһун сүүмэрдэммит хамаандалара. Кэбээйи хамаандата спорт Уус Алдантан эҕэрдэлиир. Нам хамаандата Россия Дьааҥылары эҕэрдэлиир. Бу кэмэргэ Робин Николаевич, там бу хапсаҕайдаһан тустуу кубогар, Кубок Федерациятыгар бу соһуччу тохсус очкону ылаҥҥыт Үөһээ Бүлүүнү фавориттары, финалистары кыайдыгыт. Оттон уонна бэйэм бу опыттаах тустуук буоларын быһыытынан Россия Россияҕа икки төгүллээх чемпион буоларын быһыытынан бу Кубок Федерация хапсаҕайын бу хапсаҕайдаһан тустуу Кубок Федерация күрэҕэ туох атыннааҕый? Уоннаттан бу күрэхтэһии туһунан кыратык кэпсии түһэн да. Это күрэхтэһии үрдүк таһымҥа сыл түмүгүнэн буолан хас боларын курдук Кубок Федерации хапсаҕайга хаам улахан күрэхтэһии буолар. Уонна бу биһиги хаҕа эрибитигэр хапсаайбы сайдарын туһугар оҕолорго даҕаны, ветераннарга даҕаны, эр дьоннорго даҕаны бары хомуллан кэлэн били федерациялар бэйэлэрэ командалар кэлэн туруоралларыгар үп-харчы көрүллэр, туох хапсаҕай сайдыытыгар элбэх киһини хайыла кубулуталлар. Били хапсаҕайга именно били команда чиэһин иһин дойдулар биир дойдулаахтарын чиэһин көмүскүү уонна улахан күрэхтэһии буолар була. Ото бу биһи хаҥаластар бу күрэхтэһиигэ хаама оттон билиҥҥи үөһээ бүлүүлэр лидердэр этэ. Онно хомулламмыт дьэ хомулламмыт соһуччу диэки пока кыайан иһэбит. Тохсус очкону ыллахха. Аа, тохсус очкону ыллыбыт. Антон Осы биһи команда осынан онтон туругдана кисер эпит. Хайа бар команданы кытта. Онно ити бэһэ кылмыччы видео школунан таатталарга уна сунтаатыга хоторбуппут. Онно ити уопсай команда көрүүтүнэн элбэх үлэ барара көстөр. Ханнык баар команда кэлэн. Прокопий Николаевич народка биллэргинэ Прокопий Түргэн диэн буолаҕын дии. Онтон уонна бу Кубок Федерацияҕа хаста кыттыбыккыный? Кубок Федерация хаһаайына буола сылдьыбытыҥ дуо? Кубок Федерация хаһаайына буола сылдьыбытым. Куорат командатыттан иккитэ, биирдэ үһүс буола сылдьыбытым. Хаҥаластартан эмиэ миэстэлэһэ сылдьыбыппыт. Биирдэ урут уонна уонна суох. Чэ, барҕа махтал. Чемпиона Хакайрын 2 тыһыынча 45 сүүрбүк кыһыллардаах боруонса призера. Хапсыһы кыайда Аха Республиканы спортун маастара, республика үс төгүллээх призера. Оттон бу быйыл ханнык да команда буоллун бары бэлэмнээх кэлбиттэр. Көрөргө курдук бары туох олох мөлтөх команда диэн суох. Бары үксүлэрэ тоҕус аҕыска биирдии очконан иин быһаарыстылар. Аҕыйах команда ол 17-ҕэ иин диэн быһаарыстылар. Оттон бу быйыл Мэҥэ Хаҥалас бу бэйэлэрэ тэрийэбит дьиэннэн бу улахан бу үчүгэй баҕайы пары спорт комплекска буола турар уонна хаһаайыттар хаһаайыттар курдук бэйэлэрин группаларыгар барыларын кыайаннар түөрт очкону ыллылар. Оттон группалары бастаан иһэллэр. Билигин финалга биир үттүгэр бастаабыт Үһэ Бүлүү командатын кытта күөн көрсүһүөҕэ финальнай күрэхтэһиигэ. Үсүһү буоллаҕына Нам уонна Сунтаар быдьаһаллар. Бу сыл түмүгүнэн саамай били хапсаҕайга саамай били түмүктүүр күрэхтиибит уонна команда команда улус улуска киирсэр буолан кытаанах тыҥааһыннаах буолар хаһан баҕарар. Оттон мин бэйэм лично Уус Алдантан командатыттан олох статистик буолбатахпын, примерно иккитэ үстэ бастаабыт буолуохтаахпын. Уус Алдан командатыттан уонна куорат командатыттан эмиэ үстэ түөртэ чемпионнаабыт буолуохтаахпын кубокка. Ол курдук бэһис эргиирбит түмүктэннэ. А көмөлгө кииристилэр Кэбээйи уонна Уус Алдан. Уус Алдан хамаандата 9-6 очконан кыайда. Онтон Б көбүргэ Сунтаар уонна Дьокуускай 10 7 ахсаанынан Сунтаар хамаандата кыайыны этистэ. Онтон салгыы баран иһэр буоллахпытына Үөһээ Бүлүү уонна Хаҥалас киирсиилэригэр манна соһуччутук Хаҥалас улууһа 17 очконнан Үөһээ Бүлүү хамаандатын баһыйда. Онтон бу бүтэһик пааранан кииристилэр Нам уонна Үөһээ Дьааҥы хамаандалара. Нам улууһа 11 уонна 6 очконнан кыайан үһүс иһин эргиир иһин киирсиэхтэрэ. Сунтаар уонна Нам улууһа күн көсүһэ дьаллар үһүс миэстэ иһин ахсаан биир-бииргэ. Ол курдук хапсыһа дьаллар Айтал Шираев Нам уонна Герман Гурьев Сунтар. Дьэ, манна хас биирдии хапсыһыылар барыта хамаандаҕа очколар барыта наадалаахтар. Онон бу Кубок Федерация тустар бөҕөстөргө иһин биир эппиэтинэстэрэ санныларыгар улахан соҕус. Күрэхтэһии атмосферата таһыччы. О, Вячеслав Слепцов нам Семенов Мисаил Сунтар. Оттон курдук Кубок Федерацияга оҕолор, бэтэрээннэр, эр дьоннор кииселлэр барыта холбоон 17 ыйааһын. Күн көсүһэ дьыллар 80 киилэҕэ 2-2 сыллаах уолаттар. Бэйэлэрин хамаандаларыгар иһин биир наадалаах очколары аҕалыахпыт наада, аҕалыахпыт наада диэннэр. Ок, сатахтааһын буолла. Оо! Уонна күөх кыайда. Мин көрөбүнэн челлендж көтөн кэллэ. Челлендж көтөн кэллэ. Дьара бары болҕомтону улахан экраҥҥа уурабыт. Ол көрөргө дьэ ол төбөтө бастаан аллара чөрөйбүт эбит. Ол кэнниттэн Маны бэккэ хамнанна уол. Оо! Тэбистэҥ. Тэбистэҥ. Үрдэ үчүгэй буолта. Хапсаҕай халбас харата дьэ манна сытар. Ол өссө биирдэ. Өссө биирдэ бытардан көрөллөр. Оо, манта бэйэтиттэн көрдөххө күөх күөх элитинэн оо кыһыл кыайбыт диэн быһаардылар. Ол курдук ыраас күөн этистэ уонна бэйэтин хамаандатыгар наадалаах очкону аҕалла Вячеслав Слепцов. Нам улуһа. Анатолий Тимофеев. Нам Григорий Алексеев Сунтаар. Оҕолорго бэйэлэрин уустарыгар тэннээҕи булбатах дьоннор манна кэлэннэр бу өрөспүүбүлүкэ хахаһын аттахтарын кытары барыларын кытары күөн көрсөлөр дьээрэ кэнньэр таҕыста ок тохтоҕоно суох үрдээтэн үчүгэй хамнаналары көрдөрдүлэр Оттон бу көрө курдук 2021 сылга Кубок хаһаайына Нам улууһа буолбут буоллаҕына быйыл бу үһүс миэстэ иһин киирсэ сылдьар. Дьэрэ тэбэн көрөр. Дьэрэ! Ыраас иһитистэ Анатолий Тимофеев, Нам улууһа. Аҕам хаастаах, ытыктабыллаах бэтэрээннэр көбүөргэ таххан тураллар ол курдук Нам улууһуттан Александр Протопопов, Сунтаартан Хэмэн Павлов. Эрэ аҕам хаастаах бэтэрээннэр үчүгэй баайдык хас биирдии хамналарын барытын расчеттаан, суоттаан, учуоттаан бараннар тусталлар оттон баай опыт буоллаҕа дии. Маҥнайгы баалы Сунтаартан тустар Хэмэн Павловка биэрдилэр. Уопсай ахсаан 5-1-гэ. Дьэрэ, дьэрэ, ыгар, үрдээх күс үгү буолан биэрдэ. Хэмэн Павлов тохтобутан курдук турар. Оо, 1-0 ахсаанынан кыайыны этистэ уонна бэйэтин хамаандатыгар наадалаах очкону аҕалла Хэмэн Павлов, Хунтаар улууһа. Николай Парников, Нам, Прокопий Иванов, Сунтар. Дьэрэ, умсутардан көрөр Асан 1-0-га Нам улууһун тустар Нам улууһуттан тустар бөҕөскө. Ок, сатахтааһын буолла. Оо! Уонна ыраас истэ Николай Парников, Нам улууһа. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн ыраас истэ. Марк Барашков. Нам улууттан ыҥырыллаллар, ыҥырыллар Тимофей Дьяконов. Сунтаартан ыҥырыллар Алексей Михайлов. Дьара. Ону таханар көбүргэ хапсыга дьаллар. Маннайга баалы. Ок, ок, оо. Маннайга баалы бәдигер урунна. Нам улууттан тустар бөҕөс. Нараскын этистэ. Уна бәтин Хаманатыгар наадалаах очкону аҕалла Тимофей Дьяконов. Дьэрэ көбүлгэ таххан иһэр саха сирин бөҕөһө Александр Румин Нам улууһа уонна кини туратаххыаҕа Валерий Тихонов Сунтаар улууһа. Дьэрэ аҕа маастаах ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ ыарахан ыйааһыҥҥа Александр Румин, Валерий Тихонов. Бээтигэр тэннээҕи булбакка, абсолютнай даҕаны, ыйааһыннарыгар даҕаны элбэх элбэхтэ чемпионатын сүппүт киһи. Легионер таҕыста. Роман таһырдахха ыыппата буолуо. Александр Ромин. Дьара. Нам улууһун хамаандатыгар тохсус кыайыылаах очкону аҕалаан Нам улууһун хамаандатын Бронза медали кэтэр чиэскэ тэһиннэрдэ Александр Румин. Ол курдук тахс көбүргэ таххан туста сылдьаллар Алексей Парников Нам уонна Лев Павлов Сунтар. Оннага баалы Лев Павловка биэрдилэр. Дьэ, 37 күндэ хаала. Оксия, уна сүрдээх сылбыркай хамнаныыны оҥорон ыраас кэнэтистэ Лев Павлов, Сунтаар улууһа. Көбүргэ таххан күн көсүһэн дьаллар Петр Максимов, Нам, Кирилл Павлов, Сунтаар. Ол курдук оттон бу көбүргэ Нам улууһун уонна Сунтаар улууһун күн көсүүлэригэр номнуо тохсус очколарын ыланнар, үһүс бочуоттаах миэстэни ыларга чигистилэр Нам улууһун хамаандата. Билигин көбүргэ киирсэ дьаллар Петр Максимов, Нам уонна Онно короннай быраҕытын көрдөрөн ыраас кыайан Кирилл Павлов, Сунтаар. Дьэ, ол курдук кисаажаллар Үөһээ Бүлүү улууһун уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандалара. Дьэ, атмосфера абытайдаах оҕус. Дьэ, манныгы баалы уһурунна Үөһээ Бүлүүттэн тустар бөҕөс Спиридонов Богдан. Ахсаан Беннулга Үөһээ Бүлүү улууһуттан Үөһээ Бүлүү улууһуттан тустар бөҕөс туһатыгар. Дьэ, Дьэ, бары даҕаны өрөйдүлэр, чөрөйдүлэр. Манна мин кэннибэр үрдээх элбэх киһи. Онон хаһытаан бэйэлэрин ыалдьааччыларыгар бу хаһайыттарга Мэҥэ Хаҥаластар бэйэлэрэ эмиэ ыалдьан ыһытыы-хаһытыы олороллор. Дьэргэн доҕоттор ахсаан бииргэ Спиридонов Богдан туһатыгар финалга дьара дьара таһдьаллар Раскын этистэ уонна бэйэтин хамаата маннайгы очкону аҕалла Гаврил Федоров. Челлендж көтөн кэллэ. Дьара бары болҕомто. Ханы күөх экраҥҥа дьарадахтааһын буолбут. Ыраас кэнитистэ уонна бэйтин хаманнытыгар манныгы очкону аҕалла. Хапсаҕайдаан тустууга хаамай элбэхтэ бастаабыт. Федерация кубогар бастаабыт. Үөһээ Бүлүү улууһун хамандатыгар Богдан Спиридонов. Дьэрэ, ахсаан bir нулга. Дьэрэ, ванайда сабыттиллэр. Дьэрэ, ванна. Дьэрэ, ванна хатахара. Мана хайдагараттан мөкөйдөөх оҕус киисии буолла. Жана охудон оҥостон туттан таҕыста. Афанасий Брызгалов, Мэҥэ Хаҥалас уонна Денис Спиридонов үөһээ Бүлүү. Дьэрэ. Мэҥэ Хаҥалас туһатыгар Кирилл Павлов Сунтаар улууһа Дьэрэ. Уонна Даша Кырыбыт Раскин Этиста Афанасий Брызгалов. Дьара Руслан Меркурьев уонна Анатолий Спиридонов хапсыһа дьаллар. Аусах Саниккин Улга Хаҥалас улууһун туһатыгар. Жара 10 секунда, 10 секунда. Жара 5 секунда, 5 секунда. Анатолий Спиридонов үлэлиэн наада. Үлэлиэн наада 2 секунда. Уонна Раскенетиста Руслан Меркурьев ахсааны үс турга оҥордо. Станислав Павлов, Мэҥэ Хаҥалас, Дьулус Александров, Үөһээ Бүлүү. Эрэ Усахсан үс үс нульга. Александров Жара. Раскенетиста Станислав Павлов уонна Бәтов Мантар төрдүс очкотун аҕаллаах сан төрт нульга. Жара 10 килах оҕолорго тахсан тураллар Виктор Свешников, Мэҥэ Хаҥалас, Ян Александров, Үөһээ Бүлүү. Жара Онага балла Ян Александровка бердилер. Самбер нулга. Раскан этистэ Ян Алексеев үөһэ Бүлүү уонна көрүн кэбиһин табаҕын үөһэ таарар Москве дете Дьэрэ бастакы очкону аҕалла Ян Алексеев. Дьэрэ ыарахан яннахыл оттарга ыҥыртакка таххан тураллар Матвей Кычкин Мэҥэ Хаҥалас Олег Пахомов Үөһэ Бүлүү. Сунтааттар Нам команданы бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыттарынан итиитик истинник эҕэрдэлииллэр. Матвей Кычкин. Быйылгы Жара. Жара. О, Жара. Матвей Кычкин туһатыгары. Уонна Ахсыны кыайан ахсааны 5 бииргэ оҥордо Матвей Кычкин. Алексей Явловскай, Мэҥэ Хаҥалас, Степан Родионов, Үөһээ Бүлүү. Онна үтә үчүгэй сылаттан тартан Раскенетистер Степан Родионов, Үөһээ Бүлүү. Александр Птицын, Мэҥэ Хаҥалас, онна Андрей Павлов, Үөһээ Бүлүү. Хаҥалас Андрей Павлов Үөһээ Бүлүү. Оныга баалары күөх муҥтан тустар Үөһээ Бүлүү бөҕөһүгэр Андрей Павловка бердилер. Жара тахамула! Тахамула жара жара жара. Андрей Павлов тахтатар, Александр Птицын көмүскэнэр. Көмүскэнэр Папынья табыла. Гол! Онна Уонна ыраас кыайыыны итистэ. Уонна бэйэтин хамаандатыгар үһүс тарлах очкону аҕалла. Андрей Павлов үөһээ Бүлүү. Уонна ахсааны 3-5-ке оҥордо. Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥалас уонна Владимир Литвинов Үөһээ Бүлүү. Аҕыс ыйааһын кэнниттэн сан биэс үскэ Мэҥэ Хаҥалас туһатыгар. Дьара. Хапсыһыы. Кытаанаҕа буола турар. Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас. Владимир Литвинов Үөһээ Бүлүү. Владимир Литвинов биэс сылланаҕа. Дьара. Тустууттара балтараа мүнүүтэ буолла. Ахсаан бин нулга Петр Барашков туһатыгар. Петр Барашков. Ыраас кэннистэ. Уонна бэйэтин хамаандатыгар алтыс очкону аҕалла. Аҕа мастаах ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ тоҕон киилэҕэ тапхан хапсыа сылдьаллар. Сергей Захаров Мэҥэ Хаҥалас, Уйбан Киргелиев Үөһээ Бүлүү. Дьара уона күндэ хаалла Уйбан Киргелиев лахха киирэн наада. Үлэлиэн наада. Биэс. Сэттэ үскэ гынна Сергей Захаров Мэҥэ Хаҥалас. Виталий Иванов уонна Валерий Иванов. Чурапчы оҕус спортивнай оскуолатын Чурапчытааҕы физкультурнай институт бүтэрэн билигин Мэҥэ Хаҥалас дьоһуннаах көмөһө. Виталий Иванов Дьэрэ. Валерий Иванов ыга сылдьар. Дьэрэ маҥнайгы баалы биэрдилэр үөһэ Бүлүүттэн тустар. Тоҕуллаах бэтэрэҥҥэ Валерий Ивановка. Ахсаан Бейнулга үөһэ Бүлүү улууһуттан тустар, үөһэ Бүлүү улууһуттан тустар. Бөҕөс туһатыгар. Тустууттара балтараа мүнүүтэ хаалла. Буолла. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэрэ. Асканетистэ. Сышкон аҕалла. Бэрхот Сышкон аҕалла. Виталий Иванов. Аҕыс үскэ буолла. Аялыт Мэҥэ Хаҥалас Ньур Сэргэн. Үөһээ Бүлүү. Дьара Ньур Сэргэн ыган көрө. Бүөнэтти кирилээх эр дьоннор. Үрдээх хапсаҕай албаһын көрдөрөн ыраас кэнэтистэ Ньур Сэргэн. Сергей Уйбанов Ньур Сэргэн. Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас Уйбаан Эргэйэп Үөһээ Бүлүү. Тара опса санааҕыс чүөккэ. Нагы балы Мэҥэ Хаҥаластан тустар. Дьара хүбэ күндэ хаалла. Мэҥэ Хаҥалас баҕаҕын туһатыгар. Дьара уона күндэ, уона күндэ хаалла. Владислав Кривошапкин тоҕус очкону аҕала Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кубок Садаҕан тустуу федерациятын кубогын аҕалла. Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥаластан уонна Үөһээ Рустам Прокопьев. Биэһэн бочуоттаах иккис миэстэ буолбута. Хаҥалас хапсаҕайын артыр гына чемпиона Рустам Прокопьев. Уонна Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас. Уонна онус очкону аҕалла. Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. 15 киилэҕэ. Республика быйылгы түһүлгэтин түөрт чемпиона. Кубок 11 сыллаах хаһаайына. Хапсыылара. Бир мүнүүтэ буолла. 19 15. Яда Константин Власов үлэлиэн наада. 30 секунда қала тусталлара. Ахсаан Бинулга Тимур Николаев туотуга. Бастакы кирге Кэбээйини 14-3 кыайбыта. Иккис эргииргэ Мэҥэ Намы 11-6 хотпуттара. Раскенетиста Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. Онна ахсааны 5 уоҥҥа оҥордо. Тимур Николаев уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар бэһис очукуону аҕалла. Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас уонна саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Булатын Сабынап Үөһээ Бүлүү. Дьааҥыны 12 биэскэ кыайбыта. Инньэ гынан бөлөҕөр холкутук бастаан финалга таҕыста. Стабильно отой туста сылдьар бөҕөс буолар Булатын Сабынов. Софрон Софронов. Раскенетиста Сайдахан тустуу федерациятын кубогын бүтэһик. Адылдар тахтахан болла, Хаҥалас. О! Антон Корякин 12 5-кэ оҥордо уонна Увар Тимофеевы кыайан Хаҥалас улууһугар 12 очкону аҕалан точка туруорда. Үтүө кэһэннэн, онна оттон бу Мэҥэ Хаҥаластар хаһаайыттар дьиэҕитигэр уоккутугар оттон кубок хаһаайын уобуккута дисинеҕэ дэлибин. Оттон бу дьиэҕитигэр уоккутугар бу хайдах курдук үчүгэй парус олорҕайгаттан бэҕэ дьиэҕитигэр уоккутугар дьоҥҥутугар хагэҕитигэр бастыыр. Онтон ордук туох үчүгэй кэлиэ диэбит. Онтон бу уолаттар бөҕөстөр бары оттон даҕаны таһыччы хоһустук туһуннулар. Таһыччыты оттон хас биирдии хамаандаҕытын барытын улахан отрывтаах кыайдыгыт, оттон эмиэ хапсаҕа үйэтэ үөһэ бүлүүлэри оттон хайдахтаах курдук оттон кырыһыбайдык бары оттон хомуллаҥҥыт эмиллэҥҥит кыайдыгыт. Ол туһунан кырдык хамаандан туһунан кырдык сиһилии кэпсии кырдык кэпсии түһүөҥ да. Бу Мэҥэ Хаҥаласка буолара күһүн биллибитэ уже. Примерно бу Кубок Федерации буолар диэн. Онно бэйэбитигэр эмиэ сыал туруорбуппут, оттон кистэлэҥ буотах. Бэйэбит дойдубутугар, дьоммутугар, сэргэбитигэр бастыырдыы диэммит настройкаланан киирдэхпит. Онно командабытын уже сыыйа баайы оҥороммут уонна бу күрэхтэһии иннинэ 2 дүү, 2 аҥаар нэдиэлэ курдук иннинэ оҕолорбутун мунньан, эр дьоммутун, бэтэрээннэрбитин мунньан, манна бу залга же дьарыктанаммыт, сборданаммыт, ол быыгар бараммыт күрэхтэһиилэргэ кыттан командабытын оҥордубут. Уоннаттан биһи бу махтаныа диэбит бу манна бартыгар эмиэ ити наһаа чэпчэки буотах буоллаҕа дии. Барыы кэлии, ас үөл манна хонноро сатаан. Онно дьаһалтабытыгар, улуус дьаһалтатыгар баһылыкпыта Дмитрий Ивановичка уонна Константин Анатольевичка спорт управлениетын начальнигыгар, Дьулустан Ивановичка бу парус директорыгар дьэ улахан күүстээх үлэни оҥордулар. Онон оҕолорбут даҕаны эр дьоннор, бэтэрээннэр бары ону эмиэ бэйэлэригэр эппиэтинэһи сүктүлэр. Уонна олохтоох баардарынан хас биирдии киһи бары олох ким даҕаны мөлтөхтүк туһуна диэбэппит бары олох чокку туһуннулар олох. Онон үөттүлэр бу бүгүн. Онон өссө өссө күүскэ уонна оҕолорбут олох бэккэ кииристилэр. Олох оҕолордоох буолан интэриэһинэй эбит уонна былырыын оҕолоро суох этэ, гынан баран тоһимби хамаандан үһүс буолбуппут. Быйыл буолан олох хайаан да бастыыбыт диэммит уонна бу дьоммутугар сэргэбитигэр оннук үөрүүнү бэлэхтээтибит дии саныыбыт олох. Оттон өссө биирдэ тити синэҕэрдилибин, оннуттан манна интервью махтал. Онтон бу күһүҥҥү өттүгэр биһиги республикатааҕы федерациябыт быһаарыныы ылынан биһиги тиибитин ылыммытыгар биһи улаханнык үөрбүппүт, махтанан турабыт уонна бу тиибитин ылынаннар Мэҥэ Хаҥаласка ыытыаххайын диэн. Уонна бу түһүлгэ уруккаттан улахан суолталаах биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластарга. Ол курдук уопсай холбоон түөттэ бастаан турабыт. Бу бүгүн бэсиһин бастаатыбыт. Бэсиһин бастаатыбыт уонна барыта холбоон 12-те пьедесталга таххан турабыт биһиги. Оннук онон бу кэнники сылларга арый миэстэттэн иин тэйиччи сылдьыбыт түгэннэрдээхпит уонна дьоммут сэргэбит биһиттэн биллэн турар кыайыыныр эрдииллэр. Улууспут олохтоохторо спорду таптааччылар. Онон бу биһиги өр биһиги тренердэрбит, спортсменнарбыт көмүс көлөһүннэрин өр сылларга тоҕон сыал-сорук туруоран үлэлээбит хамсаабыт түмүктэрэ буолар бүгүҥҥү кыайыы. Онон мин бүгүҥҥү түгэҥҥэ бу өр сылларга үлэлээбит Александр Степанович Кулешкин, Афанасий Иванович Борисов курдук тренердэрбитигэр махталбын тиэрдиэм этэ. Кинилэр көмүс көлөһүннэр оттон бүгүн ыччаттар тахан тустаннар көрдөрөн хапсаайдаһаннар дьэ кыайыыны аҕалбыттара. Бу кинилэр биир сүрүн үлэлэрин түмүгэ эмиэ буолар диэммин бэлиэтиибин. Оттон бу YouTube канал подписчиктарыгар, бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторугар, спортсменнарыгар тон биир бу көрүөхтэрэ. YouTube канал нөҥүө ол ыччаттарыгар баҕа санаан. Ханнык баҕар ыччакка мин баҕарыам этэ спордунан дьарыктаныахха наада. Дуомат буоллун, баскетбол буоллун, волейбол, тустуу, хапсаҕай, мас тардыыта. Бу эдэр киһи олоххо миэстэтин буларыгар, сыал-сорук туруоран баран, ол сыалын ситиһэригэр спорт киниэхэ күүс-көмө уонна тирэх буолар. Холобура, мин бэйэм оскуолаҕа сылдьаммын спортивнай оскуолаҕа үөрэммитим, тустубутум. Уонна мин олохпор бу улахан көмөнү уонна тирэҕи биэрэ сылдьар туох буолар көрүҥ буолар тустуум. Онон бу ханнык баар спортсмен киһи холобура дьарыктаах эбии спордунан дьарыктаах буллаҕына кини олоххо икки ботуруоннаах буолар диэн мен этэбин туохтук эттэххэ күлү үөрэттэххэ биирэ буолбакка үөрэх эрэ буолбакка иккис ботуруон спордун эйиэхэ сыалы-соругу ситиһэргэ биэрэр оннук уонна оттон чэгиэн чэбдик өй-санаа дьону-сэргэн туһугар үлэ-хамнас кыайыылаах-хотуулаах буоларыгар спорт көмөтө үгүс онон күндү көрөөччүлэр бу YouTube канал подписчиктара бука бары чэгиэн чэбдик буолуохайын, ол инниттэн бары дьарыктаныахайын, бары хайан да профессионально диэн буолбакка, бэйэбитигэр дууһабытыгар сөп буолар дьарыгы буламмыт дьарыктаныахайын, чэгиэн чэбдик сылдьыахайын диэммин мин ыҥырабын. Дьэ курдук күрэхтэһиибит буолан ааста Аллараа Бэстээх элэнньэтигэр Парус спорт комплексыгар хапсаҕайдаһан тустуу федерациятын кубогар Мэҥэ Хаҥалас улууһа оттон бэйэлэрин дьиэлэригэр уоттарыгар, дьонноругар-сэргэтигэр сүрдээх итэҕэтиилээхтик Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандатын баһыйа тутаннар чемпион үрдүк аатын ыллылар. Иккис миэстэни оттон Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандата уонна үһүс миэстэни ылла былырыыҥҥы кубок хаһаайыттара Нам улууһун хамаандалара. Онон биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал, эһигини кытары бииргэ буолла Айран YouTube канала.